state government pen kachekroi tang lo je PGR VGR along ke do atum ban ke tharle nang ji pulo laso ka tharle bang pen petition pilo party ke thom alaso party ke thom bang ke bang koraini la pen 74 la pen ke 243 bang room pet pen 339 atum Guwahati High Court along single bench la pen division bench pen case pilo laso ki pi pen afisi Guwahati High Court bang division bench pen je principal secretary eviction order laso eviction order bang ke suspended je eviction uni laso teng pensi nitum phanang pulo original documents nang pinangji Karbi Anglong Autonomous Council pen notification dan nitum along ke original documents avide ta potsi ethe government ke original documents pp plong te lake bharia crime pene xerox copy pen kiti pene photo set pen pen ke lake phala lo along matsi do lake bharia crime lasini to bari bom lo Karbi Anglong Autonomous Council pen bahini phansi toil inot ken Dr. Dharam Singh Teron inora bangke Elvin Teron akai la bahini phansi Piriram si Silong along ta 14 days pidu damlo original documents long le lo la pen ke hulon donanta 15 days toilo je original gazette notification ave long le lo la so long le data join nei pensi je ne tum oko high court phan ne tum pilong le lo la lo sita me pini ke chopera e banke subjudice do ko masi eviction da long le lo la si pini ke chopera e banke 339 da tum si hola da subjudice do ko pot bad bakia dem banke oko notice pinangi la so teng pensi PGR phanta notice pipo la pen VGR tum phanta notice pipo la si pen apen notice ke pi pangcheng la ke chekroilo hinie banke jentum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ko tarik 4 ni court khuli popot nitum ta ko file thupo la so phi banke je alang tum ke chesong tum litsong rong phara khai tum tame alang tum tame ko dak alang tum taisi PIL case alang da PIL sia ke to file thupo Guwahati High Court along lasi alang tum ne tarik 4 ne tarik 4 ke kali de alang tum tarik trok si ta hai sani tum ke council pen ke tarik 4 pen si file ko pusi ko cherai thulo la pen ke PGR VGR along ke do atum phan trading license ing than et nang ji pu la so bang ke aprang ni tum ningkan si aprang si ne tum ke ing than lab lo la pen ke nonjong si nani dolang pulong te lata ing than thu po la lo la pen ke government institution ke do an tame hala PGR VGR along tame je nitum along ka preksi terek pon thu po la so 15 days sang bong nitum long le lang po nane da PGR VGR long thana ke state government subject la si state government PDCL pen thana bangke latum state government pen chepon po sita der chat po thana bangke men ki ne po baki ne tum 15 days sang bong long le ri po la 15 days sang bong long le long tang lo pulong te ne tum tame hola dak ladak office mukha irrigation office do school do angonwadi center do lahai tame nitung hala puanat katerek ji phan isi bang soil conservation along le hilang pilong do pulo lapini sike gar high school along le do pupo dak sigin tum ke pon ji phan katerek ji phan si pini cherai pon lapen ke government land along ke do in crosser amkha kacherai tum long le lahai tame tum je konana nama identified kuri po je government along le kacherai atuma phan nitum 15 days ang mong pen notice pipo la notice pipen ala tum phan nitum tharle po prapjin ben kathele kerai bangke je ite notice ke pivek nang ji 18(2) Assam Land Act regulation 1886 ateng pen 18(2) ateng pen si nitum 15 days notice inangji la so ateng pen si nitum notice bangke pipo laben prap jina bangke notice pia lo aprang
lahai eletum lahai lamki lahai aveko lahai chathan chimung meko abangke dak bukulia irrigation along bangke nitum notice pielo lapen pini choperai lo dak ladake non bihu ki jutpen Januari bihu ki jutpen dak bangke tharli pore pusi pini choperai lansi pini ke kachoperai ang thega bangke lanchot PGR long kido atum mopen nali pulo long le ka along prek lang si pon pulo tela so bihari tumanda dak pon sekali pon kali government institution nang tela so bihari tumhan bangke kadang long e padulong lelo la kali non bangke la so bang PGR long kido government institution pen than bangke irrigation office la pen angonwadi center la pen schools am khao dak do malai bangke ni tum dak pen terek ponpo usi pini bangke cherai lo ete non bangke hoda bangke hola dak la 339 writ petitioner atum phan ke lake principal secretary eviction order report dak suspend ya tamasi la tum phan ke thali une dalo la si bad baki bangke ako notice ki piya phan PGR notice le belek pipo la pen PGR notice ta belek pipo lake dongkam mukam revenue circle la pen ke dak colony revenue circle pen CP kon